Shalom, selamat pagi saudara-saudari di dalam Tuhan Yesus. Kita bersyukur di atas kebaikan Tuhan yang tak pernah habis-habisnya menyatakan kemurahannya kepada kita semua. Mari kita berdoa kepada Tuhan sebelum kita menyanyikan puji dan sembah kita. Tuhan Yesus, kami saat ini berdoa dan memohon akan kasih serta kemuliaan-Mu untuk hadir di tengah-tengah kami. Bila mana saat ini kami sedang hendak mulai beribadah, kiranya Engkau senantiasa memberikan penyertaan dalam ibadah online kami ini. Sehingga hati kami hanya tertuju kepadamu, bawalah kami untuk mengerti dan memahami firman-Mu, dan biarkan hati kami terbuka untuk menerima dan menjalankan perintah-Mu. Terima kasih Tuhan, hanya di dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucapkan syukur. Amin. Tuhan kita adalah Tuhan yang maha besar dan Tuhan kita adalah Allah yang maha kuasa, Raja segala raja. Tuhanku maha besar, Tuhanku maha kuasa, Raja segala raja. Dia takkan tergoyahkan, dia takkan terkalahkan, dia hidup dan berkuasa. Serukan namanya, Yesus Tuhan Raja, segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, perkasa mulia, Yesus nama di atas segala nama. Tuhanku maha besar, Tuhanku maha kuasa, Raja segala raja. Dia takkan tergoyahkan, dia takkan terkalahkan, dia hidup dan berkuasa. Serukan namanya, Yesus Tuhan Raja, segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, perkasa mulia, Yesus nama di atas segala nama. Serukan namanya, Yesus Tuhan Raja, segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, perkasa mulia, Yesus nama di atas segala nama. Yesus nama di atas segala nama. Yesus nama di atas segala nama. Tuhan, Engkau ada bersama-sama dengan kami, Tuhan, di dalam setiap musim kehidupan kami. Dan kekuatan yang ada di jiwa kami, Tuhan, adalah apabila Tuhan bersama-sama dengan kami. Dan Engkaulah yang bertindak, Tuhan, memberikan kami pertolongan di dalam saat kami lemah. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah kau biarkan ku sendiri. Shalom, selamat pagi. Sekali baru kitai betemu ba gempuru hari Minggu ke pagi tu ba Gerija Bukit Sinai tauka BEM Bukit Sinai. Meri puji ke Tuhan laban kitai ulih diberi Tuhan awak sekali baru enggau pengering pengerai enggau pengidup ti diberi Tuhan ke sehari tu ti endur kitai ulih melayani tauka mela Tuhan sekali baru. Nyadi sebedau kitai neruska jaku Tuhan ti ka dikunsi enggau kitai ke sehari tu buka mai kitai dalam sampi dulu. Apai ti penuh pengerindu, Apai ti besai pengasih, Apai ti enda nemu sayau ke semua utai, ti meri kami mayuh utai ke manah ti disediaka Nuan, ti ditagaka Nuan ngi pengidup kami. Kami datai ngadap Nuan Apai, mai awak ke bisi tu ti endur kami deka belajar ari Jaku Nuan. Awakka ulun Nuan ti nyadika saluran, nyadika churung ke pagi tu. Awakka ulih diguna pakai lalu Nuan melasi runding ati pengidup ulun Nuan ke pagi tu awakka nadai utai ke nanggu nekul endur berekat Tuhan bepanchur melalui churung iya ke benung bejaku ti deka diwar-warka di udara ke sehari tu. Apai di serega ku besembiang Tuhan, Roh Kudus Tuhan deka ngena kami semua, aku ti ngenataika mesej Nuan, Nuan ngena mulut dilah aku, meri penemu penau ngagai aku, meri leka jaku ngagai aku. Pia mega ngi sida ke ninga, Nuan Tuhan ulih Roh Kudus Nuan meri pemereti ati ngagai sida, meri minat ngagai sida, meri pengasai sida iya enda leju maya jaku Nuan tu dikenataika. Terima kasih Tuhan Jesus, beri pending rohani, mata ati rohani kami tebuka awakka sehari tu, khususnya diatu Tuhan, awakka jaku Nuan nya ulih didinga kami, ulih diperatika kami, lalu kebenaran Nuan ulih dipeda kami. Terima kasih Apai, beri puji ke nama Nuan, di dalam nama Jesus aku minta semua sampi tu. Amin. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, ke pagi tu aku deka mai kitai enggau siti agi pelajar iya nya bejaku pasal meri. Bejaku pasal memberi ya. Sebedau kitai neruska pelajaran tu, aku deka mai kitai ngingatka keadaan mensia mayuh. Iya ke bisi di luar din. Semua orang nemu meri. Semua orang nemu meri. Semua orang mereti pasal meri. Utai iya ke senang sebenar nya meri tu. Ari anak mit datai ke orang besai tuai nemu meri. Mereti pasal meri. Tang, taja pia, enda semua orang ulih meri. Tu utai ke kebenaran iya. Semua orang nemu meri, tang enda semua orang ulih meri. Kebuah iya, laban prinsip sekeda orang nya beketu. Bisi sekeda nya tadi berunding. Iya deka meri tang nganti iya bisi agi. Nganti kerepai nya tebal agi. Nganti duit nya mayuh agi. Nganti rega sawit tinggi agi. Nganti anak saham pansut sekeda madah. Nganti niki gaji baru deka meri. Laban diatu mungkin dalam keadaan apas-apas, chukup-chukup. Anya prinsip sekeda orang. Nyadi prinsip sekeda orang berunding, iya deka meri nganti bisi lebih. Iya nganti bisi lebih. Reti nya ni ke laluh-laluh iya, nya deka diberi. Nyadi sekeda enda ulih meri laban endang sigi semampai sayau. Enggau jaku bukai, orang ke baka nya dikategorika orang ti bam, kedekut, aji bakil dia mega. Endang sigi sayau. Anang ke ka meri mayuh, meri mimit ke orang-orang baka nya sigi enda ulih meri. Iya berunding iya rugi apabila iya meri. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, aku tekenangka Cina Puchau ya. Aku selalu ngambi tu nyadika chunto. Cina Puchau sebedau sida iya nemu Tuhan. Cina Puchau tu Cina iya ke paling enggai meri. Laban nitihka pengarap nitihka budaya sida, apabila sida iya meri sesuatu ngagai seseorang, nyadi sida iya berunding nasib sida iya udah dikunsika enggau orang. Nya kebuah ba budaya, ba kepercayaan orang Cina Puchau iya ke bedau nemu Tuhan, agi bekonsepka pengidup ke baka nya sehingga enda senang untuk memberi. Enti sida bisi sayur lebih sida ke bejual dia biar dibuai ja sayur ke lebih nya enggai meri orang. Tang apabila sida udah nemu Tuhan, apabila sida udah nerima Tuhan Jesus dalam pengidup sida, Cina Puchau nombor satu pandai meri. Cina Puchau nombor satu rindu ka meri. Cina Puchau nombor satu pemayuh pemeri dibanding enggau bansa bukai. Nya kebuah ti kitai meda gerija iya ke kaya ba Sarawak tu. Gerija, bangunan gerija iya ke mega ba Sarawak tu. Gerija Cina Puchau. Eh. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Dalam jaku ti ka dibai kitai, dikunsi enggau kitai ke pagi tu, iya nya bejaku pasal meri. Aku deka mai kitai beratika satu pekara ti nyadika konsep dalam kitai meri. Satu pekara ti nyadika konsep endur kitai ulih meri. Nyadi ba pekara ti keterubah, aku deka mai kitai beratika ba bacaan ba Injil Matius bagi ti ke 25 ayat 34. Lalu ba ayat nya kitai meda menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus bejaku pasal berekat. Ko Jesus bejaku ba ayat nya, Kitu kita orang ke udah diberekat. Berbahagia meh kita orang ti udah diberekat, ko Jesus madah ba Injil Matius bagi 25 ayat ti ke 34. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, Tuhan Jesus iya manitik berat pekara tu merupa pekara iya ke enda tau enda ditemu tua. Iya ke enda tau enda disedari tua. Iya ke enda tau enda disempulangka, dikaitka, dilekat, diinggapka ba runding ba ati tua. Enti tua deka nyadi orang iya ke nemu meri, iya ke minat deka meri, iya ke selalu deka meri, tua enda tau enda nemu pekara tu. Patut nyadika konsep tua dalam pengidup Kristian tua awakka tua nadai masalah deka meri. Iya nya bahawa tua orang ti diberkati Tuhan. Amen. Tua orang ti diberkati Tuhan. Tua orang ti diberkati Tuhan. Orang iya ke nadai ati deka meri, enda nemu meri, nadai minat deka meri laban enda ngasaika pengidup enda diberkati Tuhan. Selalu berunding nadai belama-lama. Selalu berunding enda chukup belama-lama. Selalu berunding merinsa belama-lama sebenarnya dalam pengidup aku ngenuan ti udah nemu Tuhan Jesus. Tua orang ti diberekati Tuhan. Nama kebuah Jesus bejaku ba John 10 ayat 10? Iya madah iya datai dalam pengidup kitai. Iya datai ukai sebaka penchuri ti merumpak, ti merampuk, ti merampas. Tang iya datai meri pengidup ngagai kitai. Pengidup ti belipat-lipat dikesemaka baka ai sungai ti nadai nemu putus. Ti nadai nemu abis arus endur iya mengalir. Nya gaya pengidup kitai di dalam Tuhan. Nya kebuah menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, Tuhan Jesus iya bejaku, ku iya madah, Kita ti udah diberkati Apai Aku. Endur iya madahka sida, Kitu kita, ku iya. Iya madah bahawa orang iya ke diberkati Tuhan nya patut nemu, patut nerima ajaran tu, patut bepegang atas pegangan tu bahawa pengidup kitai dalam Tuhan pengidup ti diberkati. Tu patut nyadika konsep dalam pengidup kitai. Awak ke nya lekat inggap ba runding kitai, apabila nya udah nyadika siti mendarah daging, utai ke mendarah daging dalam kitai ti mai kitai nya tadi nadai pengasai berat deka meri. Mungkin kita tertanya-tanya, baka ni utai nya amat baka nya? Menyadi ba Roma bagi 11 ayat 36. Ba surat Roma bagi ti ke 11 ayat 36, kan bejaku munyi nya ba surat Roma nya. Lalu ba surat Roma nya bejaku munyi tu, semua utai ku iya datai ari Tuhan mega. Lalu semua utai nya digaga ulih Tuhan magang. Semua utai nya nyadi ulih Tuhan magang. Dia kitai berati menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Semada mimit atau mayuh pemisi tua, perolehan tua, milik tua, semua nya datai ari Tuhan magang. Enda ke tu ngayanka bahawa tua orang ti diberkati. Menyadi, konsep tu patut dilekat, ditanam ba tua. Bahawa tua orang ti diberkati. Ti mai tua selalu tesekat, selalu enda ulih meri, munyi ke aku madah dulu tadi, laban tua selalu berunding tua Suntuk, tua merinsa. Tua enda nadai utai. Tua enda tulihka utai. Tua enda tulihka pengidup. Sapa madah tua enda tulihka pengidup? Sapa madahka tua merinsa? Tua empu. Tang Tuhan madah tua orang ti diberekat. Patut kitai sedar sehari tu. Patut tua sedar sehari tu pasal sapa tua. Pasal pengidup tua. Sekali baru aku mai kitai nyebut tu. Bahawa nuan enggau aku udah diberekat Tuhan. Orang ti diberekat Tuhan. Nuan enggau aku orang ti diberekati Tuhan. Kitai nyebut sama-sama. Satu, dua, tiga. Nuan enggau aku Orang ti diberekat Tuhan. Nuan enggau aku orang ti diberekat Tuhan. Amen. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Enti bisi datai agi runding ba nuan madahka nuan orang merinsa, madahka nuan orang enda tulihka pengidup, madahka nuan nadai utai. Antu Sitan ke bejaku dalam kitai munyi nya. Lalu nama utai ke disebut Antu Sitan ba runding ba ati tua, nya ti nyekat tua nya tadi sehingga enda ulih ngaga nama-nama. Sehingga tua enda ulih meri ngagai Tuhan. Sehingga tua enda ulih memberkati orang. Sehingga tua nya tadi enda tebuka jari deka bekunsika nama pemisi tua iya ke udah diasaika tua. Lalu enda ulih dikunsika, bekunsika enggau orang bukai. Tua menyadi orang ti diberkati Tuhan. Amen. Tua orang ti diberkati Tuhan. Nyadi tu merupakan konsep ti patut nyadika siti utai ke diutamaka dalam pengidup tua, dalam runding tua, ari nya tua ulih meri, ari nya tua ulih bekunsika nama berekat iya ke bisi diterima tua dalam pengidup tu. Lalu konsep ti kedua, konsep ti kedua ti kitai beratika ba Matius bagi 25 ayat ti ke-40. Matius 25 ayat ti ke-40 bejaku munyi tu. Ayat ti ke-40, Raja deka nyaut munyi tu, Enggau bendar aku madahka kita, lebuh kita ngereja tu ke siku ari sida menyadi aku ti pemadu mit, peratika, kita ngereja iya ke aku. Kita ngereja ke sapa? Kita ngereja iya ke aku. Tuhan Jesus ti bejaku, Enti kita ngereja tu, kita ngereja nya bahawa nama utai ke dikereja kita nya dikereja kita ke aku, ku Jesus. Lalu sekeda nya madah betanya ngagai Jesus. Lalu ko sida madah nanya Jesus, Tuhan ko sida, ngepun ari ayat 37 ya. Kemaya kami meda nuan lapar, lalu kemaya kami meda nuan aus, sehingga kami meri nuan makai lalu meri nuan ngirup, meri nuan ai? Kemaya kami meda nuan nyadi orang kampar, lalu nerima nuan diau ba rumah kami? Tauka meda nuan telanjai lalu meri nuan gari? Kemaya kami meda nuan sakit tauka dalam berumah tutup lalu ngabas nuan? Nya meh Jesus madah ayat 40 nya. Ku iya madah, Aku madahka kita, lebuh kita ngereja tu ke siku ari orang, siku ari sida menyadi aku ti pemadu mit tu, kita ngereja iya ke aku. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, konsep dalam kitai meri ayat 40 nya madah jelas bendar. Bahawa nama ti digaga kitai, nama ti diberi kitai, semua nya digaga kitai ke Tuhan. Nyadi konsep ti kedua tu perlu nyadika siti utai iya ke meransang kitai awakka tua ulih meri. Awakka tua enda berat ati meri. Awakka tua enda berasai kakang ka meri apabila tua nemu bahawa semua pemeri tua, semua utai ke dikereja digaga tua, digaga tua, diberi tua enggi Tuhan. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Pagi tu tadi tumu anak ku ke biak. Iya manduk telu ke kami duai. Nadai kala. Pukul 5 pagi iya manduk telu ke kami duai ya. Jadi pelaba ku iya nemu nama teks, nama jaku Tuhan ke dibai aku sehari tu. Kebuah hari nya tadi iya ngaga nya. Lalu iya ngagai kupi ke kami duai. Nyadi iya ngetuk pintu iya ngangau ari luar tumu-tumu pagi mei nya aku benung ngaga morning devotion aku. Lalu aku terpaksa muka pintu aku pikir mungkin iya bisi hal ke apa ke alai tumu pagi. Ku muka pintu padu hal iya nya tadi benung mai mai janging ke aku, mai ai kupi lalu mai teluk manuk ke aku. Menyadi dalam pekara kitai meri, kitai ngaga, kitai meri, semua nya digaga kitai ke Tuhan. Lalu ku aku madah ngagai iya, Aku merekat nuan min, bahawa nuan udah ngaga semua utai tu enggi Tuhan. Aku merekatka nuan. Lalu aku besampi ke iya. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, konsep dalam kitai meri awakka tua nemu bahawa pemeri kitai nya diberi kitai ka Tuhan. Taja pan tua nya tadi meri ataupun ngaga sesuatu, utai nya tadi digaga tua ngagai orang bukai. Baka diatu ya, maya maya pandemik tu. Sida ari badan Iban Revival Ministry, termasuk aku mega enggau sida ba nya, sida diatu mayuh bendar ngaga pengawa amal. Pengawa amal tu tadi iya nya meri pemakai ngagai orang mayuh. Enda kira nya orang Kristian, enda kira iya orang enda Kristian, endang diberi pemakai. Eh, meri sida beras, meri sida iya lauk, eh. Nyadi, kos iya ke dikena nya tadi bepuluh-puluh ribu, bahkan beratus iya ribu. Nyadi menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Salah siku ari sida ke kaya ti bisi enggau meri ba food basket tu. Iya bejaku enggau anak iya benung iya ba benung iya sakit. Iya bejaku enggau anak. Iya madah ngagai anak iya, Don't stop to give. Leka jaku nya selalu tebayang-bayang ba runding lebuh maya anak nyebut munyi apai iya madah, Don't stop to give. Jaku nya senang disebut iya. Tang orang iya ke nadai bekonsep ka meri, enda mereti pansa meri, selalu kitai ninga orang ngetu meri. Ngetu meri. Tang apai tuai tu madah anak ngetu meri. Siti pelayanan iya ke amat besai ba ati iya, iya nya pelayanan meri. Pelayanan meri. Nama kebuah laban iya nemu semua utai ke digaga iya, ti mai iya enggai stop, ti mai iya enggai ngetu, ti mai iya nya tadi teperansang deka ngereja iya laban iya nemu semua nya digaga iya enggi Tuhan. Nya kebuah iya enggai stop untuk meri. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Udah kitai diberekat Tuhan, guna berekat nya untuk kitai memuliakan nama Tuhan. Nya ti disebut Paul ba Roma 11 ayat 36 tadi. Bahawa tuju Allah Taala dalam berekat Iya ti bisi dalam aku, ti bisi dalam pengidup nuan, tuju nya tadi awakka endur kitai nya tadi memuliaka nama Tuhan. Ari pemeri tua, ari utai ke dikunsi ke tua. Lalu bila orang ngasaika semua utai nya, lalu orang memuliaka nama Tuhan. Bila orang ngasaika pengerindu pengasih ari pemeri kitai, ari utai ke digaga dikereja kitai ngagai seseorang, lalu orang deka tebuka ati nemu Tuhan bila sida iya udah meda betapa besarnya pengasih pengerindu Tuhan. Melalui pemeri. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, awakka kitai semua iya ke udah nemu Tuhan, badu agi ngumbai diri merinsa. Awakka tua ke udah nemu Tuhan, ti udah ngelala Tuhan, sedar bahawa pengidup tua diatu pengidup ti diberkati Tuhan. Ya, pengidup ti diberkati Tuhan. Enti aku bejaku mih tu mungkin bisi sekeda orang berunding mungkin kelalu jaku nya. Tang enti kitai fikir iya amat-amat ada kebenaran iya. Ti ku bejaku munyi tu. Enti tua idup merinsa udah tua nemu Tuhan itu adalah perkara yang sangat luar biasa. Nama kebuah laban tua sebenarnya orang ti diberkati Tuhan. Tang enti tua idup senang, enti tua idup bisi tu bisi nya, itu adalah pekara bi biasa. Kerna sebenarnya begitulah seharusnya laban kitai endang orang ti diberkati Tuhan. Kan? Nya enti kitai fikir amat-amat ada kebenaran nya jaku nya. Tang enti tua semina ninga setakat nya aja lalu tua fikir oh lebih nya. Kuah nya. Tapi harus fikirkan. Awakka kitai memahami kebenarannya bahwa pengidup di dalam Tuhan iya nya pengidup ti diberkati Tuhan. Lalu enggau berkat iya ke bisi dalam aku enggau nuan sekali baru, Bup Kudus, Jaku Tuhan ngingatka kitai baru. Awakka melalui berkat nya kitai memberkati orang bukai. Lalu berekat ti diterima orang bukai ti endur orang bukai deka memuliaka nama Tuhan. Lalu konsep ti seterusnya kitai berati bahawa konsep seterusnya iya nya bahawa maya tua ke meri Itu bukan kehendak kita. Ukai peneka tua iya ke meri nya. Peneka tua secara mensia tu enda meri meh keka tua awakka tua nya tadi mayuh utai. Awakka nadai bisi kusut ba ngetua. Awakka semampai pampi ba tua. Tang pengawa meri tu perintah Tuhan ngagai kitai. Ti enda tau enda, ti enda ulih dikena ukai utai ke patut dikenggaika. Ukai utai ke patut ditulak, ukai patut utai ke enda diterima, laban nya peneka Tuhan ngi kitai. Ngasuh kitai meri. Nya kebuah ba Malaki bagi tiga, ayat ti ke-10 bejaku munyi tu. Dalam Malaki bagi ti ke-tiga, ayat ti ke-10, tai ngerebak ngagai Malaki bagi tiga ayat ti ke-10 iya bejaku munyi tu. Bai semua sedekah kita ngagai rumah sembiang. Iya bejaku ngena leka jaku sedekah. Tang, iya bejaku dalam bahasa Inggeris iya ngena leka jaku tithe dia. Bagi sepuluh kitai, perpuluhan kitai. Iya ditu ngena leka jaku sedekah. Nyadi kena aku nya tadi. Mai nyamai agi didinga anang ngena leka jaku sedekah bai pemeri semua pemeri kitai ngagai rumah sembiang. Bai semua perpuluhan kitai ngagai rumah sembiang. Bai semua 10% kitai ngagai rumah sembiang. Tu peneka Allah Taala. Perlu nyadika konsep kitai meri ke Tuhan bahawa pemeri kitai nya, pengawa kitai ke meri nya, nya perintah tauka peneka Tuhan. Ti ba jaku orang putih iya terang. Iya madah dia ngasuh kitai mai tithe kitai ngagai Tuhan, pemeri kitai ngagai Tuhan. Lalu ku iya madah, Allah Taala ti bekuasa bejaku. Allah Taala ngasuh kitai meri. Allah Taala merintah awakka kitai meri. Utai kena tau enda. Utai kena tau enda. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Enti utai nya utai ke enda tau enda, mesti digaga laban nya perintah enggau peneka Tuhan ngasuh kitai ngereja iya, nama kebuah kitai ngenaka diri. Ba perintah-perintah Tuhan iya ke bukai ti jaku pasal rinduka pangan diri, kasihka pangan diri, liat ati enggau pangan diri, bebasaka pangan diri, kitai ngereja iya. Baruh ati enggau pangan diri kitai ngereja iya. Tang datai ba iya ke dikeka Tuhan. Bejaku ngasuh kitai meri nama kebuah kitai enda ulih ngereja iya. Pulai baru ngagai prinsip pengidup lama. Iya nya prinsip pengidup lama nya tadi tua deka meri tang nganti bebisi agi. Tua deka meri nganti lebih-lebih agi. Tua deka meri tang pengasai ati sayau. Tua enda ulih begunaka prinsip nya agi. Laban tua diatu orang ti diberkati Tuhan, nyadi ba berekat Tuhan nya Tuhan deka awakka tua meri ngagai Tuhan. Okay, gunaka konsep nya lalu gunaka prinsip pengidup iya ke bekenya dalam kitai. Menyadi ti dikerindu Tuhan Yesus Kristus. Ngi orang iya ke bedau nemu Tuhan dalam dunya tu. Dalam dunya tu kelebih agi ba maya ke diatu maya pandemik tu mensia berusaha pekeni ku iya kecukupan. Sehingga dalam maya ke diatu kitai diasuh awakka ngeliman. Eh. Sebedau kubit suba mungkin tua ngaga ai kupi, gula dengkah tua ba secawan nya empat sudu teh. Tang diatu kurang ngagai dua sudu. Ya, pengidup ngelimat ya. Lalu ba maya sebedau kubit suba mungkin tua meli pekayan sebulan sekali. Tang diatu awak ke setaun Kubit tu enti ulih, enti enda ulih kenda ka meli pekayan setaun tu semina meli sekali. Tang enti ulih nibuh meli, ah nya gaya iya, nya ke ka iya, iya ke bendar. Tang ba prinsip serega enda baka prinsip dunya. Prinsip serega. Iya nadai bisi tatak. Iya nadai bisi had. Iya nadai bisi sekat. Ko Bup Kudus madah, semakin kitai meri, semakin kitai diberkati. Ti kitai meda ba Melaki 3 ayat 10 nya tadi ya. Lalu ba Lukas, Injil Lukas bagi ti ke-6 ayat 38, iya bejaku munyi tu. Beri ngagai orang, lalu Allah Taala deka merika kita. Nemu kita bekeni Allah Taala meri ngagai kitai. Allah Taala deka meri kitai ba takal ti penuh, belebih lalu deka tesiuk ari jari kitai. Tu chara Tuhan merika kitai. Tang chara prinsip ekonomi tu, prinsip ba dunya tu, enti nuan meri, nuan deka kurang. Tang prinsip serega, memberi dan kamu akan diberi. Siku orang ti benama Henry Henry Demon iya bejaku munyi tu. Tiada kebahagiaan dalam memiliki apapun. Atau tiada kebahagiaan dalam mendapat sesuatu apapun di dunia ini. Tetapi kebahagiaan hanya ada di dalam memberi. Nyadi nya leka jaku ke dipansutka siku orang ti benama Henry Drummond. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Nama kebuah nya patut nyadika siti utai ke nyadi pegangan kitai? Laban dalam kitai melangkah untuk memberi, bahwa Tuhan akan memberi kepada kita. Malah, tua deka disiuhka berekat ramat Tuhan enggau mayuh utai ke manah, ku iya madah ba Melaki 3 ayat 10, deka diberi Tuhan ngagai kitai ukai semina ari segi duit ringgit aja. Ukai semina ari segi duit ringgit aja, tang mayuh utai ke manah deka diberi Tuhan ngagai kitai. Menyadi ti dikerindu Tuhan, ti kitai meda ba Injil Markus 5 ayat 3 ngagai 7, bawa berekat Tuhan, iya ke disebut pasal berekat Tuhan. Ukai utai ke chalang-chalang, ukai utai ke alang-alang. Bila Tuhan memberkati kitai, Iya deka merekatka kitai enggau munyi ku orang indu enggau lumayan chukup pemayuh. Okay. Ikan ke ulih sida iya mukan tadi mayuh penuh perau sehingga sida iya enda nyunda ulih agi nyimpan dalam perau siti lalu ngangauka perau orang bukai awakka sama-sama ngumpul ikan ke diulih sida. Nyadi tu utai ke peda kitai dalam berekat Allah Taala ngi pengidup orang ti arapka Tuhan ukai utai ke alang-alang. Nya kebuah aku madah tadi enti tua bejaku pasal berekat ti pengidup orang ke nemu Tuhan nya pengidup diberkati Tuhan itu adalah pekara yang biasa. Tang ti ketegal tua nemu Tuhan lalu madah tua merinsa, itu sangat luar biasa bahwa Tuhan memberkati orang yang percaya. Bahwa berkat Tuhan itu melimpah sehingga dapat dinikmati diasai ke orang bukai mega. Nya kebuah menyadi awakka kitai ubah sikap, ubah konsep pengidup kitai. Prinsip pengidup kitai iya ke sebedau tu tua bam, tua rangka, tua kikir, tua bakir ya nyadi aji bakir. Ingat betapa besarnya berkat Tuhan ngagai pengidup kitai. Awakka melalui berkat nya kitai ulih memberkati orang bukai. Menyadi, diatu lebuh maya pandemik tu, lebuh maya covid 19 tu, mayuh gerija Tuhan ditutup. Ditutup bukai ditutup enda ulih semayang. Lebih agi gerija-gerija iya ke nyiwa kedai, sida iya badu agi nyiwa kedai laban nyau enda mampu enda sanggup mayar siwa gerija. Nama kebuah? Ari ni faktor iya ti mai gerija nya ditutup enda ulih disiwa? Faktor iya ba raban iya ti enda betanggungjawap ti enda meri ngagai Tuhan. Nemu bawa meri nya perlu tang enda ulih meri laban konsep laban prinsip ekonomi nya agi megai runding ati. Enti iya meri iya deka kurang. Konsep ti nyadika pegangan tua pebila tua meri tua deka diberkati. Nya jaku Tuhan. Nya jaku Tuhan. Ukai jaku sapa-sapa. Jaku Tuhan. Ba Melaki 3 ayat 10, bila kitai mai pemeri kitai ngagai rumah Tuhan, lalu ba ayat 10 nya kitai meda bawa Tuhan Iya deka meri kitai enggau mayuh utai ke manah udah diagih, udah ditaga Iya, deka diberi Iya, deka dipedua Iya ngagai kitai. Tu jaku Tuhan. Amin ke jaku Tuhan tu dalam pengidup nuan menyadi. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus, ti kitai meda ba John bagi 6 ayat 5 ngagai 13. Lebuh maya siku nembiak iya ke bisi ikan, Diberi iya ikan nya ngagai Jesus. Kitai nemu sepengudah nya dia laluh ari pemakai sida iya ti bisi 5000 iku orang. Bup Kudus madah bisi berapa? 12 bakul lebih. Enda ka kitai deka ka utai tu nyadi ba pengidup kitai? Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Mulai sehari tu, maya nuan ti ninga jaku Tuhan tu, melangkah, nyingkang nemu meri ke Tuhan. Nyingkang nguji meri ke Tuhan. Ko Allah Taala bejaku. Uji meh aku, ku iya. Lalu iya deka muka pintu serega, tingkap serega, ti endur iya deka mubuh nyiuhka berekat ramat. ngagai pengidup kitai, ngagai pengidup nuan, ngagai pengidup aku. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Uhh dalam minggu tu uhh dalam beberapa hari ke udah lalu bisi orang kenalan aku iya datai seduai iya bini iya datai deka nginjau laban seduai iya dalam uhh dalam mimit suntuk okay besalah seduai iya bisi duit. Tang maya nya seduai iya bisi madah diri bisi suntuk duit. Nyadi kami duai maya nya pen suntuk mega. Ya, kami duai pen suntuk mega. Nyadi pada mula nya aku madah ngagai kawan ku nya, oh sorry, sorry menyadi ku aku enda ulih meri nuan pinjau diatu laban aku pen nadai duit. Tang bila aku udah nyebut nya, ati ku bisi bendar penyesalan. Nama kebuah aku enda madah ulih meri iya pinjau meh nya. Lalu aku bekunsi enggau bini aku. Tang ku bini ku madah, oh beri aja meh nama ke bisi. Lalu tanya seduai berapa ka dinjau seduai. Ih. Hebat tu peti ku din nanya ke berapa ke pinjau. Badi enti orang nginjau ka minjau mayuh. Lalu aku telefon nanya, ah menyadi berapa ka pinjau nuan? Lalu iya madah tu tu penyampau. Lalu kami duai telefon iya lalu ngasuh seduai ngambi duit nya. Menyadi ti dikerindu Tuhan Jesus. Lalu beberapa hari udah nya, hari kemari, bahawa berekat Tuhan nya datai. Berekat Tuhan nya datai. Nyadi aku enda nusi panjai ba pekara tu tang nama utai ke di take note aku ba pekara tu bahawa dalam kitai melangkah untuk sesuatu demi kesenangan orang bukai, demi berekat enggau orang bukai bahawa Tuhan iya enda ngelebu kitai yang telah bertindak mulia. Untuk kemuliaan ina maya bahawa Tuhan atas janji melalui namanya, melalui firman-Nya, semua janji-janji itu akan terjadi dalam pengidup kitai. Amin. Haleluya. Jadi kena aku nyimpulka jaku Tuhan ke dikunsi kitai ke pagi tu. Kesatu, Kitai patut nemu bahawa pengidup tu diberekat Tuhan. Aku enggau nuan diberekat Tuhan. Lalu melalui berekat Tuhan nya, Tuhan deka awakka nama Iya dimuliaka melalui kitai. Lalu apa pun pekara ti digaga kitai, apa pun pemeri kitai, semua nya diberi kitai ngagai Tuhan. Lalu ketiga, dalam kitai meri ke Tuhan, ingat, itu bukan kehendak kita. Oh, itu adalah kehendak Tuhan sendiri. Lalu ba peneka Allah Taala nya, Iya menyertai pemeri kitai enggau berekat ti belumpa. Berekat ti melumpa dalam pengidup kitai. Nyadi, menyadi ti dikerindu Tuan Jesus, awakka kitai mulai sehari tu begerak untuk melakukan sesuatu untuk Tuhan. Meri sesuatu untuk Tuhan. Laban Tuhan memerlukan kitai. Tuhan dekaka kitai terlibat secara nyata, secara mensia tu untuk kemuliaan mina maya nya. Nyadi sebedau aku deka nyurutka diri, arap kitai besampi. Khususnya aku memberkati semua kita ke di luar din ke diatu benung meri dalam usaha kita meri bahawa itu tidak sia-sia. Apai di serega berkati bala menyadi kami ti berusaha untuk memberi. Bahawa berekat nuan ti nadai tatak, ti melumpa melimpah deka nyadi deka pegari ba pengidup sida. Ba pengering pengerai enggai sida, duit ringgit sida, ba masa depan sida, ba keluarga sida. Anak cucu sida diberkati Tuhan. Kebun sida diberkati Tuhan. Ruang bilik sida diberkati Tuhan. Menantu sida diberkati Tuhan. Orang tuai sida diberkati Tuhan. Apai di serega, ngi bala menyadi aku iya ke di luar din iya ke bedau agi biasa teleba dalam meri. Tuhan buka ati sida semua. Awakka kami semua sama-sama menikmati berekat Tuhan melalui tindakan kami ti memberi untuk kemuliaan nama Tuhan. Apai di serega, terima kasih. Meri puji ke nama Nuan ke pagi tu, laban Nuan ninga ke kami. Haleluya. Dalam nama Jesus, aku minta semua sampi tu. Amin.